Mahinutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 9:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw yapon detalyes kan alas 9 bareta sa lado nasyonal. Buwelta na ang libreng RT-PCR test kana Department of Tourism para sa mga lokal na turista poon sa Enero 28. Sinabi ni DOT Undersecretary Woodrow Makiling Jr. na paramentras na nasuspindir ana sa indang libreng pa-swab test dahil ang mga tauhan kan sa indang partner laboratory sa Philippine Children's Medical Center puro man tinamaan in COVID-19 asin naka-isolate. Siring man, sinabi kaini na kumpiyansa sindang mararahay na ang mga nagkahelang na personahes kan PCMC asin pwede nagiraray magserbi nin o kaya magresibi nin mga specimen sa masunod na semana. Sa irarom kan programa, 350 na aplikantes kada aldaw ang tatawan ning libreng RT-PCR tests. Ang programa parte kan kampanya kan ahensya para ibusol ang ligtas na turismo. Okay, naligtas ang tourism destination na sinmagtaonin dalan para sa mas buhay na pagbangon kan industriya nin turismo sa Pilipinas. Alas 9 bareta, tarabang yan na pinagsurat sa newsroom News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa IT yaon dyan si Arven, and syempre sa Technical Control Tata Dems Flora, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na kaldawon Webes ngunyan dabi pet sa 20 na kan bulan nin Enero. Aldaw po ni St. Jude Sogabos na devotos dyan igwanin pagkakataon tabi na makapagpasalamat lamang sa intersesyon asin makimaherak manin pagmamahadya no. Ano man po ang kasiributan amang Diyos dapat enot sa Gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Oy, so barkada ta dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Yon, Secretary to the Board, si Ging na magdamit mga tugang tabi pipaisi sa Gabos. Nagbe-birthday ngunyan si Ging na magdamit. Ang sekretarya po sa Sanggunian Panlalawigan Albay. Ipipagbalangibog, pipawakawak po sa bilog na Pilipinas. Birthday ko niyan ni Ging Magdamit. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas. Así. Good morning tabi sa mo, amigang Grace. Sí. Birthday mo ngunyan, mahapit lamang daw kita diyan sa Sanggunian Panlalawigan, ha? Diyos marhay na aldaw sa tuyang amigo man si Engineer Dan Azopardo.
Puwerte mag copy-copy tabi, Engineer Dan. Malipot-lipot ang panahon, ha? Tallar no tiene pegas porque es genial. Así, me gusta a mí. Así, me gusta a mí. Así, me gusta a mí. Iyo po tabi, Engineer Dan, pag nagbaba si Don Ramon Regino, duman kita sa pwesto ni Ron Rosal, so sa kuyang amigo na dai ko na papasyaran, tagulpi na ang supog ko tabi, Engineer Dan, kay Ron Rosal. Maray na aga tabi. Tingog kan banwaan. Tatanems, pareho kitang nakapula. One Hinebra Nation. Di tayo susuko, Tatanems. May hirak ang mahal na Diyos. Laban kita. Tingog kan banwaan, sundo 10:30. Good morning, Legazpi. Andyan sila, alam natin yan. Mga taga San Roque, mabuhay ka mo dyan. Buda sa Pigkale, Sabang, Baybay. O dyan sa Buyuan, kasuhapon, yaon man dyan so tropa kan PHO. Napasyarman si Gobernador Bitsara so medical mission, sa man iba-ibang lugares po kan Albay. Good morning dyan sa Indo sa Buyuan. Nay Selma, kumusta na tabi man Nay Selma, ha, sa pamilya? Si Madam Bet na Costa sa Sabado tabi, Madam Bet, ha. Good morning dyan sa Indo sa Costa Enterprises. Yan. Pati palan mga Manay Bet, Madam Bet, susukulong ko sa kuya dumanakatre. Kumpira so taman nyo ta, maminswalan naman ako ning kunyan, so foam baga so barato sana. Ay ko pa gani na bayadan pala Madam Bet, so banig duman sa kuyang kariton. Gurano ba ito Madam Bet na Costa? So binakal kong banig baga sa Indo, dyan sa supig banig ko duman sa kariton ko. Madam Bet, good morning tabi dyan sa Indo, ha. Katuwang ta dyan sa luwas, ang tropa news team sa paghatod po kan mga informasyones. Sa Manibela, si Henry De Boy Mata, Pading Al, Pading Jomar, Pading Jim, si Ands, si Luens, pahingalo muna. Tatanems Flora, talaga naman. Lumalaban, sustinido. Sa kuyang kapartner ko niyan, siyempre sa newsroom yaon dyan, sa tuya man pong malalauman, the ever reliable, daing iba, sadit na pero tian. Walang lusot ang mga istorya pong may sustansya, national, international, sumada lokal. News Manager Mardela is the name. Si Angel, kailangan din natin ng kumbaga konting rest at nganing diretso po ang serbisyo kan DCGB. Kaipuhan man mo na mag-recharge, Angel Mustaza. Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Yan, maray na agad tabi. Diyan sa mga nakalag-on sa Samuya pong webcast, sa internet, worldwide yan. Kung naka-Facebook ka mo, DZGB News Online tabi. And sa YouTube naman, DCGB Legazpi City, yan. Nganing mahiwas paan sa tuyang mapaabutan po nin informasyon sa inman na parte po kan Pilipinas budakan kinaban. Maray na agad tabi. Diyan sa Indo. Yan. Sir, good day tabi. Asaan na si Al Armario at Mr. Barcenas? Ang kaipuhan man tabi na
mag-recharge ang tropa. Gunmuan. 2 taon na tatanim skaduro diretso sa tao kaining pandemya. Ay salamat sa mahal na Diyos ta. Dahil man kita tabi bibugta kanin ano pa man na kadipisilan ha. Ege, yan. Ege po, di maray na aldaw dyan sa kay Doktora Sherlyn Lim. So, pamilya ni Sir Ato Lim, good morning dyan sa Petron Top Gas Gasul sa Daraga. Yan. Ano lamang ang pigpapakala kaga ni Sir Ato gamitan Petron Gasul. Minasiram tatanems ang linoto pag Petron Gasul ang gamit. Aray na aga. Buda kay Sir Popoy na Balmes. Yan. Si kabayan na Eric na Rubio, good morning Mantabe. Kabayan Eric na Rubio diyan po sa sa Albay Computer Electronics Supplies and Repair. Yeah. Di iyo tabihaan sa kuyang numero 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe. We pray a lot duman sa mga nagmamati-mati ngunyan, mga may COVID, budaso iba pang mga kahilangan na padagos na sindang magkararahay po tabi. Ano ang latest baga tabi na nagpositive sa antigen test sa RAT, rapid antigen test pinagapod na RAT is si Alcalde Noel na Rosal. Nagpost siya officialmente sa Facebook yun sa iyang routinary antigen test. The result was positive. So masid-masid sa namo na ta. Kaipuhan pa man kayanan confirmatory tests tabi ha. Anyway, ingat and get well soon sa gabos po. Diyan kay Alcalde Noel sa gabos na mga may simptomas, may kahilangan, get well soon and then may God be with us all the way. Tabi Sige, di ingat-ingat lang tabi sa gabos na mga paraan tabay niya to. We go sa medyo magayon-gayon na informasyon NMR at kung dahil sa na ining pandemic, you can just imagine na uyan. So, Departamento de Transportasyon nagkaigwa na po ni pirmahan para sa pag-develop na digdi sa release na pinagapaluwas ni Congressman Joey na Salceda, Budakan Departamento de Transportasyon. So, Philippine National Railways, through ining sa ining sa Department of Transportation sa pamamayo ni Sekretaryo Art Tugade igwa na po nin pinirmahan na mga dokumentos na maduro diretso na po kan pag-rehabilitar kaining sa tuyang ferrocarril railway system. Yan. It is a 380 kilometers PNR project. Sabi di basahon ko muna sa pahayag ni Congressman Joey Albay Representative open parenthesis, 2nd District, close parenthesis, Joey Salceda said the 380-kilometer PNR project forms part of multimodal intermodal transport system, air, land, and sea, which he envisioned as chair
of the Bicol Regional Development Council for 9 years until 2016. So, parang background there ang sabi kay ni Congressman Joey, ining pag-rehabilitar kan ferrocarril ining PNR, more or less stretching 380 kilometers. Hali digdi sa Kabikulan, pasiring duman sa Kamanilaan, parte yan kan sa indang in-craft ka ito. Envisionize, kumbaga, pinagplanuhan, intermodal. Pag sinabing intermodal, man iba-ibang klase nin transportasyon, major transportation facilities na iko-connectar pasiring digdi sa satuya. Intermodal, land, ining PNR, kasabay na ining so ibubugtak bagang bagong mga koneksyones manin tinampo na agihan kan mga bus. So Quebex, rumdum nindo, iyan pinagpupo na natabi ang physical na trabaho. Ining so sa Quebex, so mga sa trucks, aircon bus, ordinary bus, na igwanin papaagihan na mga lugares, duman papaagihon I should say, so tinampo na mas shorten can travel time by bus or by ining so paghatod man nin mga produkto buda mga byproducts ang kudining mga raw materials masushorten ning poko mas menos 6 hours na lang ang biyahe pa Manila by land. So by land duwa yan pero karil tren buda ining sa mga highways niya to tinampo. Ang sabi pa ni Congressman Joey, ining saro dyan sa intermodal, kung sumodo di transportasyon baga, so airport, operational lang yan tabi. Although, so international flights, dai pa yan tabi nag-ooperata, kaipuhan pa ang mga technical and administrative aspects na dapat na matapos. Pero igwaning projection man kaya na ngunya na taon, es posible siguro June, makakapagbiyahe naman ng mga international flights niya to dyan sa BIA. And remember, ining ferrocarril, dyan man mabugtak nin, kumbaga dakulao na istasyon sa daraga, adjacent kataning harani, sa Bicol International Airport. O pagkatapos naman ining so sa sea, o nabagaan mga pantalan niya to na pinagdi-develop latest ining so Pantaw Port na ipapairarom naman sa pagmaniharkan provincial government of Albay, yan na Pantaw Port. Igwa na kitang existing na international ports, Tabaco and Legazpi. Ma-open pa. So, pinagpupunan man dyan na konstruksyon physicalmente, sumaakomodar bagakan international cruise ship. So, mga luxury liners baga na darakula uno na barko na anlunad mga turistas. So, that's, yan na, in a nutshell, ang pinagasabing intermodal. Yan ang gustong sabihin na Congressman Joey. This was envisioned for several years kan kinaputan man ka ito ni then Governor, now Congressman Joey, ang RDC. Na kung yan na conceptualize na envision ng ngunyan, tabi, uyan na. Nag-aabante na after so long a time. Taiguan na po nin pinirman so Department of Transportation and Communication para sa pagpadagos kang proyektong iyan. Ang sabi digdi, and ang pahayag is makakapag puon iyan soonest, digdi po sa mga maabot na kunyan. Aldaw.
Ang sabi nga ni Digdi, the vision was to connect the Bicol region with not only to the rest of the Philippines but to the rest of the world. That means making Albay the transshipment hub of South Luzon. Sabi ni Congressman Joey. Sabi Digdi, train facilities proximal to the Legazpi Seaport and the Bicol International Airport facilities will help make Albay 2nd District the cargo and transport capital of South Luzon and could cause an economic boom similar to what Clark is experiencing according to Salceda. The contract signing, Salceda stressed, is a concrete development that is no longer just a dream but a real government-funded priority. Bako na sa na ining pag-envision, bako na sa nang pangaturugan, kundi government-funded reality. Ta pinirmahan na 142 billion ang cost kaya na billion tabi 142 billion PNR Calamba Daraga Project na iyon masigdal kan pagbuhay giraray kay tubagang Bicol Express. Nakalunod ka na dumantatanems sa train kay ito. Ako I can vividly remember, nakalunod ako diyan tatanems kay ito. When I was at my elementary grades, digdi kami naglunad sa Legazpi, kay bako susak ko yung mga magurang sa tren pasiring duman sa Tutuban. Igwa pa ka ito nin pinagapod na sleep right. Igwa ning bagon na pwede kang maghigda. Igwa maning bagon na so nagtuturukaw sa nanggaharampangan. Yan. Nakalunad pa ako dyan kay ito. Ang train kay ito, igwa maning air condition na porsyon. Okay. Sabi digdi, the signing of the design-build contract for the 142 billion Philippine National Railways project signals the revival of Bicol Express into a modern railways transport that is expected to expand Bicolandia's economic frontiers to bring more jobs and cheaper goods to the region. O napirman ini kan January 17 sa paagi ni Secretary Art Tugade and sa paagi man kan joint venture kan China Railway Group Limited, China Railway Number 3 Engineering Company Limited, and China Railway Engineering Consulting Group Limited. 380 kilometers PNR project po yan na ma-revive kaya na kuan na ferrocarril. So, aram nindo tama ini si Congressman Joey. Because kung paghilingon ta, pag-adalan nindo tabi, ano ang commonality kan mga abantidong nasyones sa tuya? Say for instance sa Europa, sa Japan, sa Estados Unidos, o digdi sa tuwing pagtaraning na Asyanos na lugar. Ang saro sa komuninda sa modo de transportasyon is igwasin daning mass railway transport system, effective mass railway transport system. Kapag igwa kaning efektibo, say for instance, Japan, for example, Japan, igwa kaning eficiente, efektibo, functional, modernong railway transport system, iyon na niso pinagasabi na Congressman Joey, economically wise, ang ekonomiya minalangkaw nata. Taan pagtransportar mo, nintawo, from one point to another point as in pabalik, so mga trabahantes shortened ang sa indang travel time, maabot sa trabaho, bako pa masyadong pagal, thereby increasing their productivity. And pag-igwaning mass transport system, arog kan train, pagdakul ang natatransportar mo in one trip,
pirang bagon iyan. Halimbawa, 16 na bagon, 10 bagon, pirang laog kang kada coach can train. Gulping workers ang matatransport mo, shortest possible time from one point to another point. So madali ang transportasyon. Ang productivity madali ta, makaskasan sa imong pagpasiring sa trabaho, maabot ka dumang bako pang masyadong pagal sa biyahe. Pag uli naman, short ang oras, makakapahingalo tulos-tulos. Ang pagtransportar naman nin mga goods from one place to another place, raw material sa liig di sa Bicol, pasiring duman sa Kamanilaan, sa mga faktoryang puprodusirang kaayan, shorter naman ang travel time, di madali. Iyan po ang communality tabi. Pagkagibo naman dumanin mga produkto sa Metro Manila, sa mga faktorya, ibababa naman digdi sa mga lugares outside of Metro Manila, short ang travel time, makaskas, madali ang pagtransportar nin mga goods. And then, mabarato man siyempre ang transshipment cost. O yan po tabi. Kaya ang ibang mga nasyones, hilinga ang Japan, igwasinda nin efficient mass transport system. Europe, US, Canada, gabos iyan tabi, igwasinda nin railway transport na efficient. O kaya digdi sa tuya with the upcoming rebirth kan Bicol Express, we hope na makakatabang ini. Bako nganing we hope ulit talagang siyerto. Aram yan kan mga ekonomistas, nara Congressman Joey, siyerto po yan na matao sa tuya nin bungkaras ekonomiya. Kaya sige sana kita tabi na maghinguhan na malampasan ta ining pandemya. Let's sabi na nga ni work hand in hand, mag-ingat ta. There's so many good things in store na mangyayari. Malampasan ta sana ng todo ining pandemyang ini anay tabi, ha? So yan po, yan na PNR Calamba, Daraga Express. Mapuo na po yan, tapirmado na so mga papeles, dokumentos. So iyon na yan. Makakabawi ng ekonomiya, yaon na sa airport, yaon na sa perokaril. O di ba? Diit pa ang tiyaga niya to. Panarig sa Malayos, dagdagang Buda, mag-ingat kita. Maabot, mabungkaras po kita. Ege. O yan po, so pahayag kay ni Congressman Joey. Pagpapadagos tayan sa mga maabotapang programa, tamay appeal man ang gobyerno sa publiko manungod sa bagay na yan. Tamay mga aragihan baga dyan tabi na kaharungan na ang problema kay ni Tata Nems, isininda na iyan bako ninda propriedad dyan pa maturugdok nin harong. Pagpipahali na kan gobyerno, dagit pa sa gobyerno. Sisingilon pa sa gobyerno, tawi kaming paharong taka, nagastos na kami. Arog ka ang tabi, pera de los ubos, ang mentalidad kan mga Pinoy. Makurarat, ibagsak ang gobyerno, day kaming paharong. Isparyoser. Naman talaga, oh. Pading Jomar, standby muna. Oras Pilipinas, 9:33. Tay, hindi ka nawawala ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Ang Surf Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-effective
epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Oh, baka di sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tata Nems. Oy, salamat kay Rick Mendoza, ang traffic czar
kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. By February, Manong Rick, tama ba itong informasyon na ipinasa mo? By February, yung PAL and SEBPAC Airbus na ang malanding dyan sa Bicol International Airport. Gustong sabihon, Manong Rick, magagamit na so passenger tube, Yan, dakula yan. Airbus 380 yan 380 ba yan o 320? Yan. So, that's good. In relasyon ini duman sa pinagtutukar niya tong storya kasubago, ha? Itong supahayag ni Congressman Joey na ining pirmahan ng iyan kan kontrata para sa rehabilitasyon na kan ferrocarril, okay na po. And kay dating Provincial Director Mar Argüelles kan Philippine Information Agency. Yan. Sige tabi ipapamarta, basahon ko ini medyo huro-halawig yung administrative process ining supag implementar na kaining programa ining so 140 billion plus na rehabilitasyon na kan Philippine National Railways. Modernong tren iyan tabi kay puha na ining riles rehabilitaron talaga ta ining eksistidong ferrocarril bako po yan supo duman sa technical specifications kan madalagan na tren dyan. Makaskaso na ang tren na madalagan dyan tabi. So somewhat obsolete na po yan na nakalatag dyan na mga riles. Pwede nang gibuhon na gunting. Ano, Papa Mar? NMR. Buda Papa Mar Argüelles. Pwede nang gibuhon niya na gunting. Dahil pagharabason. Ano tabi, Sir Mar Argüelles, Director Mar Argüelles. Babasahon ko ini, so process kan, pasistema kan pag iyan na release na yan ang fundo, buda so pag implementar kan proyekto. Ha? Sige, diretso na muna kita kan mga istorya dyan sa luwas, inotunta ang bungkaras kan informasyon yan sa Premier Distrito kan Albay, yung kan dyan, yung City Administrator kan Tabaco, gunmuan. Ni sinangatanin reklamo administratibo, abuse of authority and gross misconduct. Sinangatanin na kaso, reklamo kan talentrasko. Aramunta. Ang detalyes kayan, matindi niya, abuse of discretion, of authority and gross misconduct. Nako, what happened? Pading Jomar, thanks for waiting. Good morning. Salamat, Paring Pio. Good morning. Good morning sa mga paranta. Bay, tama yan, Paring Pio. Abuse of authority and the grave misconduct. Ang ipinagampang na reklamo kan Talitrasco o itong modern jeepney kontra kay Mr. Gerardo Yadco Larina, ang City Administrator and Terminal Administrator kan Tabaco City sa Department of Interior and Local Government. Inihuli sa ito ba kung nararumduman mo, so dati ng issue dito na pagbugtak ng virtual illegal terminal para sa mga van, sa mga pampasaherong van, digdi sa may patio na kataning sana o kasarabay kan pick-up terminal man, pick-up point kan modern jeepney. Aha. May apura kayan na babanggit man sa reklamo ni Mr. Alex Banyares ang pamayo kan Talitrasco ang nagkapirang insidente na pang-aabuso man kuno kan mga pulis kontra digdi sa mga drivers o sa mga unit kan Talitrasco. Nagkatulong insidente ang nabanggit ni Mr. Banyares sa reklamo. Asin sangon yan tabi Pio kaya riba ta si Mr. Alex Banyares para makuha to sa yan mga detalye kaya ni. Ano ang pigbasihan niya nga ta niya pigsa nga tanin reklamo ining si Mr. Colarina
sa DILG asin ano itong nagkatulong insidente na pigsasabi niya sa iyang reklamo na maimbulto man ang pulis at pati na ang mga subordinate sa tawad kay Nini Colarina. Mr. Banyares, live kita sa DCGB, nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Okay, good morning po Sir Pio. Good morning man sa mga parahinan niyo mutabi sa imong istasyon na pinakasikat sa Albay, sa Bicol. Okay, salamat tabi sir sa oras and nadadagog kita diyan sa tabako sa paagiman kan sa muyang istasyon diyan so WGB FM 106.9 kan nadadagog man kita diyan sa Premier Distrito. Primero sir, kasuarin tabi nindo ipinagsangat an reklamo kontra sa City Administrator kan Tabaco. Over. Bali, ini pong letter na complaint ko, napareceive po ini kan January 18 ngayon na taon. Dahil po sa day ko naman pwedeng ipasensya ang mga nangyayaring oppression, discrimination, muda harassment na ginigimo sa muya kan mga yaon dyan sa LGU kan Tabaco City. Opo. Sa intabi nindo partikular na ahensya ipigsangat, anong level tabi? Probinsya ba o region kan DILG? Over? Ini po, dinara ko po sa opisina ni Honorable Regional Director Attorney Anthony Noida kan DILG po. Opo. Ano ang sa indong pinagbaseran, ayan na mga aligasyones nindo, pakisaro-saro tabi, yan na aligasyones sa reklamo. Go ahead. Bali po kaya, kami nagkikuki series of meetings, primarily inot kay Mayor Rizal Agman. During the series of meetings, mismo si Mayor Rizal po, ay habo magtugot na magkaigwa kay pilot terminal duman sa Christ Akingani ang UB Express. Kasi sabi niya, kaya man kita nga pwede magkaagyan, pa magbabiolate niya kita kang rule kang LTFRB na bawal ang UB Express magkaigo ki pick up station in between sa points of origin and point of destination. Okay. Kasi ang terminal po baga kang UB Express talaga, kami gabos, integrated terminal, dumantabi sa Pawa. So meaning to say, aram ni Mayor na paghali sa terminal, ang UB Express, dapat pagdalagang kayan, hali duman sa terminal, duro-diretso na po yan. Kasi yan po ang terms and condition kang prangkesa kan UB Express. Alagad, sa kaikong masabutan at sinding maring na esplikasyon, na nag-meeting kami na nag-preside si Mr. Colarina, ipig-insist niya na tawan da duman si pick-up station or a sort of a virtual terminal yung UB Express for humanitarian reason data pandemic. Iyan. Ayan ang nagiging ano niya. Sabi ko man sa iya, di man iyan pwedeng maging arog kayan sa bagay na iyan na rason. Kasi may sinusunod kitang regulation sa LTFRB. Okay, di sa madaling sabi sir, ikataka na po, sa madaling sabi, naka-put up dumanin pick-up station yung mga UV Express outside of the designated integrated terminal na makukuha dyan sa may compound kan simbahan kan Tabaco City tabi. Over. Ipo. Oo, despite kay itong pinagasabi mo na kan mag-preside si Alcalde Crisel na dapat iyan tama bayular kan regulasyones kan LTFRB buda kay itong so pagbugtak ba kan terminal na pangyari na nabugtak yan tabi. Iyo tabi. Despite of our opposition. Despite kan sa indong on record vehement opposition. Okay. So that's one ground. Allegations ano pa po tabi? Ang nagkapakula pa kang issue na inita. Pinang-out ko na magkakaigwa yung problema. Yan pag dinibo ninda yan. Sabi ko, ang mga ugali ng driver or dispatchers dyan, di mo makukontrol iyang kibasa. Igwa dyan kasi may mga mo yung senda na lang ang pwedeng
pagpasakayan kay pasayro. Oo. Mala kan December 17, so kinaagmintang taong terminal dispatcher, di kumarang non designation kay ito. Ngayon duman ipigbugtak sa pick-up station kan UB Express. Kan December 17, sinakat niya sa sarong automate para mayayang kulugon. So driver may tahabo niyang papag-pick up duman sa itong pick-up station may nakatani nga ni kan kinagnain na pick-up station or terminal ninda duman. Oho, okay. So minaluwas tabi Sir Pio na ang intention nila na pagkaagduman kan terminal na ito para makapture ninta so pasayro na supposed to be sa muya malunod to prevent nga ni pati nila na magsakay. Okay, so Tapos may policy kami dyan na supposed to be a matter of 1 minute lang mag-UB Express o mag-traditional jeepney, modern jeepneys, mahali na paka-pick up, go. Kasi pick up station lang nga yan, bako yan terminal. okay, di iyan parte pa kanso nakapalaman sa indong mga assertions, allegations. Ano po? Iyo po. Now, Igwa pa po ang insidente. This involves 2 police officers. oho. Na saro kan November 3 mga around 7:30. So tulong jeepneys may na modern jeepneys pinag-apprehend man kan a certain buwela na on the ground na deda kolorum daw sa auto deda registrado. Nagkataon na nakalunad kayo ito so secretary ko para daraman nagkataon sa mga documents. Pagpailing siya, pag-explikaran siya, ay nagbangog, di naghimati, para naninindugan siyang kulurong da sa automate. Paano, sabi ko kami ang, kumbaga sa ano, di na kami tutugutan na magtigo kami kay modern jeepneys kung di kami prangkesa. Saka ang rehistro, sabi ko kayo, brand new iyan, ng mga units, that is valid for 3 years. So paano ka nakakaparam na unregistered? So, sa madaling sabi, sir, kinikita niya, yung sa ticket. That's why, during the investigation ng DILG, iluluwas ko po ini ng mga ebidensya. Nako, di matindi po yan ano. So, Tapos, siguro pa po, in-serve last January 2, so sa roaming unit na pagdadarapig naman ni Joel na Bergonyo, dyan po sa corner kan LCC Caltex and Caltex, habang nagkukross so automate going to power terminal kasi nasa main road, biglang may kuruminos na tricycle hali duman sa may panal, tapos binangga so automate sa parking left rear portion sa likod na si tama kang may kasi nagkukross nga na so may supposed to be ito nasa secondary road ito, dapat nag-observe sa precaution, ma-stop po na siya kung may nagkukross din na dahil kasi main road ito So sa madaling sabi, kan-investigaran ang pinaluwas kan police officer na sa amdang ko, naraman ko is a certain bungalow na police officer, kuwarang ko anong relasyon kayan din sa UB Express operator na si Ma'am Bungalo. Hindi ko alam kung may relasyon sila duman. Ang nangyari, pinaluwas niyang may sala pa sa automate. And worst, pinikita niya sa driver na yun na sa binangga. Tapos, sa TOP, dahil niya tinawag, tigdulag niya. Habo niya nga habo niya nakabiyahe sa automate. So, pinablatter ko po iyan. Tapos yung nangyari ata ito, Biyernes or Sabado, basta the following working day, pinaduman ko sa LTO, so driver ko, kuha ko sa lisensya duman. Kasi sabi ko, base sa ilingon sa CCTV ka na, saka sa impact, point of impact, mailing mo, ang binangga kami, yung jeepney nito, nasa rear, nasa hood dyan, as in nasa left portion.
Ang nangyari, ipig dudulag, so TOP, buda itong nakabangga, kailangan tinikitan, pinadulag pa. Okay, now, iyan po tabi na mga allegation mo will be directed bako sa kay Mr. Colarina kundi duman sa mga police officers involved, tabi. Yes, opo. Oo. So duman kay Mr. Colarina, ang nakasaangat lang is abuse of discretion. Yes, opo. Abuse of authority, yun lang. Then ining iba pa na pinagsasaysay mong aligasyones, ang kaso man na iyan, duman specificamente sa mga police officers involved. Ano po? Opo, bali comprehensive na po yung letter ko kasi sabi ko para sa laruan lang na ano. Okay. Gabos din. Kasi nahihiling ko po, Sir Pio, yung mga pangyayaring ini, there is a connection sa treatment sa muya. Nahihiling yan eh. Kasi sakot sa mo yan, kung magpasure ka mo dyan, i-observe nindo na pasikreto lang. May mga pangyayari dyan na talagang abo na kami papag-pick upon dyan sa may pick-up station kan mga inassign dyan ng mga tao from the terminal. So, ang nagre-resulta talaga na tinatamaan yung revenue mo from mga almost 50% ang losses mo yan. So, apektadong marhay na dilensya manindo legal. Opo, kaya po ko po yung action kasi milyones po ang obligasyon mo sa bangko. So, I can just sit back na parang hindi ako kikilos o hindi ako gagalaw para depensahan itong kumpanya namin na nag-put up namin to dahil sumunod lang kami sa gusto ng national government na mag-modernize. Iyo. Now, the way it seems, although this remains to be proven, parang naiipit ka mo dyan o pinag-iipit, tabi. Yan po ang tamang description dyan. Pinag-iipit, pinag-gigipit kami dyan. Yan ang nahihiling ko po. Okay. Mga empleyado ko, mga kataran kan nangyayari sa mga. Actually, some of them, I would require them to testify when the investigation is being conducted na. Opo. Igwa na ning reply sa Indo, so DILG tabi, kan ipinag-file nindo ini kan 18, igwa na kamong na-receive tabi, day pa? Dahil naman po, pero nag-follow up, so pinapollow up ko sa sekretary ko kasuugma, ang timeline daw po kani is 7 days, i-forward naman sa DILG assigned officer sa Tabaco, to conduct an investigation. Yan. Okay. Iyon po na feedback po kayo sa muya kusugna. Kasi talagang tinututukan ko po ini kadakula po ang epekto kayo sa muya. Iyo. Sumalawag na kita duman sa proseso administratibo, masunod na kita sa indang mga timelines, ano po. O sige, anong pangapuda nindo sa publiko? Go ahead, tabi. Okay. Sa mga patron passengers po kan sa muyang kumpanya, as in sa publiko po na nakakapag-obserba kung paano kami nagkataoki transport service sa Indo, hinahagad ko lang po ang sa Indong suporta as in pag-intindi kung arig man kayo naging sitwasyon na kretuhan may manindugan para sa Indo. Kasi nahihiling ko kung day ko ini o ibuwang ti tamang aksyon, siguro baka mawala, mag-fail ang modernization program ng government. Siyempre, kami makakabayad sa bangko dahil arigani ko ang pinipirwisyo kami. So, mawawala yung maray na intensyon kang sa tuyang national government na matawang kamo ki maray na serbisyo sa pagdara sa Indo sa itong mga padumanan. So, sana suportara na lang po nabi nindo ang samuyang kumpanya. Yun lang po. Salamat. Sir. Ingat ka mo, mabuhay. Okay po. Thank you very much, Mr. Alex Banyada. So, yan tabi Paringpio. And mahingo kita na makuha ang side ni Mr. Colarina. Iyo. Dapit sa bagay na niya. As soon as makontak ko siya and makapagtaonin o ready na magtaonin sa iyang side, ilalog katulos tabi yan digdi sa arin man na programa mo. Dapat sa imo mangyari maglawin para mas mas masabutan
anytime na available na sa ibong lalaki. And we are open sa mga nagkangaranan na personas na ma-refute man itong mga aligasyones. Ano? Yan tabi Pio. So yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, kasabay si Mr. Banyares. Diyan po sa Tabaco City. Open po ang lines kan DCGB para mas na ma-refute as in makuha man ang kasimbagan sa nasabit ng mga aligasyones. Kaso administratibong isinaangat. Ano? Ans, dyan ka na muna. Tainabot kita kan sakto nyato na pagbabareta, news break as in station break. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugapus na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Medmi Manay Jackie, bakunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang aahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Rinibong estudyante na ang natabangang makagraduar. Ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Elizalde Esco dahil isa po ako sa libo-libong estudyante na natulungan sa pamamagitan ng educational assistance. Ginatus na nagtatrabaho sa laog asin luwas ka nasyon. Dakula po ang sakuyang pasalamat sa nagbubuokan ako Bicol Party List. Kung bako pong dahil sa indang tabang na naitao, bako po ako ngunyan sarong maestra na nag-iserbe asin nagkatabang sa mga kaakian na sa indamang paglasi. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa abak. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuderan, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusilong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw ya po ang alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal. Ipapadagos ka ang Department of Transportation ang paghanap nin fundo para sa 142 bilyones pesos na kontrata tanganing magdisenyo asin magpagibok ka na primerong pakete kan Philippine National Railways South Long Haul Project para sa PNR Bicol. Sinabi ni DOTR Undersecretary Timothy John Batan na ang DOTR mapadagos man na maghagad sa Department of Finance na mag-apply para sa loan sa China tanganing iyon magasto sa kontrata. Ang 142 bilyones pesos na fundo iyon gagamiton para sa design, construction as in electromechanical works para sa PNR Bicol Project sa primerong 380 kilometros ale sa Banlik, Calamba, Sagkod sa Daraga, Albay. Alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal, pinagsurat tarabang-tabang sa newsroom News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela sa IT yaon dyan si Arven, and syempre sa Technical Control Tata Nems Flora, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tawo, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahato din pag-asenso, asin ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita tabanganan kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso kay Nonoy Cap Adrian Salceda. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maliate, paracetamol, Neozep Forte. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Alamang tabi, ang pangudtuhan, karo day ning lamang ning nagpaparamdam. Sa kong number, 0961-759-0888 sa Smart, 0961-759-0888 sa Smart, and 0926-0156-020. Wala ba, nag-text man ka muna. Naglipot sa nasupanahon, daan nang nagdadangog sa to. Paano kita kay ni Ansa? Ay, bagaw, nabasang ni Kamu man daw kadakul para dangog. Minarali pag alas 9. Oh, sige na, ang hindi nakikinig, pangit. Ay, tabi, aray na ka mo mga paradangog talaga man. Makonsuelo ining mga parantabay ta. Good morning kay 134. Wala na, hindi na sila walang nanginginig. Diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Aramon ta. Oy, kay Ye. At Ye, dahil kumayan na ako ko itong JH na itong, naman nang, sige sulibot. Pig saro ko na so mga marka. Dahil man akong nahiling duman na JH. Pag nahi ko ako, talagang mapait ako duman so mainit-init na yan na may sabaw. Yan sa Happy Lane. Good morning, Tabi. Ye. Ans, thanks for waiting. Go ahead now.
Naaga, Sir Pio, marinaaga sa mga parantabay sa mga dagdag man nyatong informasyon. Nakulaan pasasalamat mo niyan kan Konseho de Barangay, kan Barangay Humapon, Legazpi City. Dahil sa formal ng gigibuhon mo niya na pagkaaga ang inaugurasyon kan pagkonstruhir na bagong permanent evacuation center sa Indang Barangay. Ina ang informasyon na sinabi kan Kapitan kan Barangay na si Kapitan BJ Ariola kung saan sa primeramente nagpapasalamat ini sa Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR. Asin man kay ako Bicol Party List Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. para matauan ng magkakanigong pondo ang nasambitan ng proyekto. Ayunan, so I remembered vividly sa memories ko several months ago, so pinagsasabi na ra Congressman Pido na naghinguhan na so PAGCOR makahugot lamang duman nin para sa pagkonstruhir dyan na pinagpapasalamat na Kapitan Benhor Ariola na permanente nang iistarang kaso mga na-identified na mga pamilyas na nasa lugar ang barangay nila kan piligrosong mga sa kalamidad baga. Roger, to that, si Pio, kung babalikan tabaga, na nakalihis na December 17, 2018, suminurat mismo si Congressman Garbin kay PAGCOR President Attorney Alfredo Lim, kung saan minahagad inin 200 million pesos na pondo para sa pagkonstruir ka na sambitan ng edipisyo. Sin Enero 2019, kan sinimbagan man tulos ini na PAGCOR. Iyo, Buda, garo igwapan dyanin, may apera kan, igwapan nin lugar na so, nagpasiring man dyan so pagkurbaga, narumduman mo ads? Naigwa pa ning groundbreaking man dyan? Yes, yun nagdaro igwa pa ito tabi Sir Pio. And this is one of it, ining so dyan sa kay Kapitan Benhor. Yes. Sige. Dahil na baga pipagamit ang mga eskwelahan. Pero talagang naghinuwa naman sa tayong mga lokal opisales na talagang yung pito ng permanent evacuation center. Okay, sige. Sa kunyanin, kaso formal na maging operational o magamit na ang permanenteng evacuation center nini, sigun sa Kapitan, nakulaan magiging tabang kaini kada best na igwaning kalamidad para talagang masiguro na ang mga lilipatan man ka na mga evacuees talagang safe man asin kondusibo ng na pag-estaran para mentras na igwanin na kalamidad sa tuyang kapalibutan. Okay, sige. Sabi sa piyo ang informasyon, Ans Galero, DCGB. Salamatan sa istorya diyan sa luwas So yan po na pasasalamat ni Kapitan Benhor na Ariola bako sa naan sa hali sa barangay kundi it is now the embodiment kang pasalamat man kay itong mga makakwalify na familyas na igwa sindang maiistaran temporamente kada bes na may kalamidad na minaagidig di sa to. Be it bagyo, baha, o yan na pagtugakan bulkan. Igwa na po ni may dignidad na maiistaran na temperamenteng shelter area, evacuation centers. Rumdum nindo tabi, several months ago, taon, na naunambita na yan ni Congressman Garbin Kaito na ako Bicol padagos na nakikinigosyar sa PAGCOR na makahugot man lamang ning kantidad intended for that purpose. O kaya nanunungod po na iyan na pasalamat na Kapitan Benhor Ariola, it does not come kay Kapitan mismo personal sana. Pati po iyan, it is the embodiment kan pasalamat kan mga would-be beneficiaries sa bagay na yan na suispuersos po kan ako Bicol na Congressman Garbin na yan uyan na tabi nare-realisar na takunday maning matukdol ning pondo day manin mahinguha na mga opisyales ilihidos o bako man supundong yaon dyan na available man sa natatanems, dahi man magagamit, taday ni naghinguha nga ni na makuaman lamang ito, buda maipadara, magamit para sa karahayan po kan mga beneficiaryos. So yan po tabi dyan sa lugar ni Kapitan Benhor Ariola. Pupo na po yan dyan na evacuation centers.
Pareho man kaso sa daraga baga, igwaman kaya ni mga evacuation centers man na naibugtak na ta. Remember, so DepEd, pati so gobyerno nasyonal, insistido sa saindang pangapuda na dahil na pagparagamiton, iyan na mga eskwela's publikas, mga classrooms na evacuation centers, tanadidisrupt man po ka itong mga nakaaging dekada. So normal na pag-eskwela man kan mga aki kung igwan ng evacuation centers duman ngo na baga gigamit o kung kaya igwan mga evacuees duman man ngo na nakikiistar sa mga evacuees kahirak man baga tatanems na pagparasikaon mo mga evacuees nakikiistar na nga na isisikaon mo. So paano man sa indang pagbuhay, so sa indang dignidad pagkatawo. So nahiling po yan kan ako Bicol. The need to look for fund sourcing na pigaapod o na nakadulok duman sa pagkortabi o kami man tabi sa ako Bicol nakikimaherak man kung igong pundong pwedeng makuha yan sige na tabi baka lamang maalukar man duman sa mo uyo na tabi yan sa bangkiruhan. The continuing efforts po kaya na ako Bicol na ining needs kan sa tuyang mga kahimanwa maipnuan ta dyan na midbidan anak ko Bicol. By the way, number 18 po yan sa balota. Dahil na kita mabirik pa kang balota tatanems. Kaya tubaga o to sinda sa likod mo yan, balik sinda sa sweet 18 gunmuan. Number 18 yan sa balota sa maabot na eleksyon sinda. So dyan na mundag anak ko Bicol sa pag-ataman kan pangangaipo kan sa tuyang makaimanwa sa kalamidad. Kung iguaning kalamidad. Diyan po. So yan ha. Salamat diyan sa mga esfuerzos na po yan kan sa tuyang mga pag-iriba diyan sa ako Bicol sa Congressman Zaldico, sa Congressman Pido Garbin Jr. Ano? Yan. Abe. The continuing service kan sa tuyang party list yan ako Bicol. Kahilera lang kan mga lugawan. JH man lang daw ping kung dahi duman sa wangan. Igwa man duman pagmaray na panahon. Kulay light yellow and green stripe and cart. Ay, diyo. Hanapon ta ini. Kung bako dyan sa Happy Lane dyan sa wangan. Si saya nagbabantay duman tabi sa Happy Lane buda dyan sa wangan. Maray na aga tabi kay Madam Merly Caceres. Good morning. Happy birthday kay Nora Sinugba sa 21 January kan Zone 1 Bitano, Legazpi City. O ma-birthday sa aga si Manay Nora Sinugba. Yan, dyan sa Zone 1 Bitano, Legazpi City. Advance happy birthday. Si Kising, maray naga tabi Kising. Ang pangudtuhan, Pikadilyong Turingan. Buda gulay na tapayas. Tamang-tama yan Kising sa malipot-lipot na panahon. Pikadilyong Turingan. Sige tabi Ying, welcome. Yi, maray naga Yi, welcome. Conoces, te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me... Ito pa po. Me gusta sa Virac, maray naga dyan sa Virac tabi ha. Uy, kumusta dyan sa Catanduanes, kay Kising ano? Dyan sa Karamuran. Good morning sa Indo. Kay Manay Mina, May Mina. Kay Cha Karay, Cha Aning, Cho Leo, Cho Belen. Buda kay June Napante, sa sakuyang pinsan man dyan, sa Kuya Oben. Gabos, tabi dyan ha. Manoy Aldo, Namiraran. Kumusta lamang dyan? Happy birthday sa samuyang pag-iriba. Ano si Renz Luna. Yan, kumpleanyo ko niya ni Renz na Luna. Good luck sa imong panibagong venture sa Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Yugon mo an si Renz. Naglaog sa Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Happy birthday tabi sa imo Renz ha. Huwag mag-alala. Nagmamati ako. Yan, salamat 0134. No
Si Tito na San Andres sa Pili nagdadangog sa Pili Camarines Sur. Maray na aga tabi sa Indo ha, diyan sa Pilican Camarines Sur. Digdi sa satuyang kwan, sa satuyang online. King Brown, good morning. Sabi ni Kwan, sabi ni ano ini ni classmate na Jing Rodrigo, ang credit bako gabuski kong Garbin taan lote sa Derican City Government of Legazpi. Kasabay man dapat sa Legazpi City official. Uyo tabi. Classmate Jing. Ay, ni classmate Jing na ini. Classmate Jing na Rodrigo. Ikumusta mo ako duman sa imong tugang na inhinyero ha, tabi. Iyo tabi, classmate Jing. Tama ka. Yan. Nadagit sa ko si classmate. Watching from Sorsogon City, si Louie na Ariola. Maria Aquino, good morning po tabi. Uy, si Madam Ana Marie Sarte Onghoko, good morning Madam Ana Marie. Kumusta ka mo dyan? Si Bingya Magizi, good morning tabi. Buda hali dyan sa Balinad Candaraga. Si Trinidad na Connie Trinidad Loyola. Classmate Jing. Opo, tabi. Salamat, classmate Jing. Dahil mo pipadaog sa imong amigo. Amigo ko man ito sa amigo mo, si Alcalde Noel. Classmate Jing, tabi. Yan. Sige, sa pangarang kabilog na tropa. Isalamat pala sa PHO. Taon-taon na hapon, masumpit naman digdi sa muya. Di susamuyang regular na pag-disinfect digdi sa opisina. Buda sa announcers booth, newsroom, conference room, technical control, sa samuyang lobby. Salamat sa PHO, sa grupo. Yan na hapon mga alas 5. Nagbarako na ko natatanems duman sa Astrodome, so sa tuyang katropa sa COVID opsen. Dapat yun alas 8, kundi pag duman ko kay Engineer Wally, yan na hapon nga papapitaw ni mabarako na kami dyan sa Astrodome. Sige, salamat po ha. Thank you so much. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na